Hello guys, jotono lamsogo chini kwtal vlog o hwnkhe tini chwng taisa chini nok ganani mamini bwsajwk chwngno suji rwna bagwi twlangna nai tongo. Hwnkhe ang ready wngjak. Nai. Hwnkhe thangsinai chwng tabuk. Bwkhang bai mang bamjaknai. Nai mari ang bamjak. Bwkhang bai mang bamjago. Oh. Mama, khaina kere ma. Ma, ma. Hello, hwnwi. Hello. Chwng tabuk suji rwna thanai hindi. Ha? Suji rwna thanai hindi sadi. Nwng suji rwjak gini ba? Iya. Tangwi? Ang kawa. Oke, gogo torok de. Iya. Nongkhor sinai chwng abo khe nongkhor paikha. Hinkhe wajwi rok wana bagwi nokhor rok kisa swngjak. Chwng kumliya bo thujak. Thuna rwsi. Vlog o habri mo. O bai nani mo tuma bolong khumo. The KMPD official vlog. Lama o sokya. Alom tikhe, bui lama rogo bachajak hwnkhe, lai phaina tamjani hai jaba. Tangkhe ri china ri phirikna. Baba lengjak suka. Sok paina ka suka. Amaro borok kwbangma. Sanmari khe mokol kwchwng kwchwng. Hey, sok ya borok no swan kari. Chwng se puila sok paio. Guys, chwng phirogwi ma phaikha tang hinkhe susi. Tini rwna date kwrwi kho. Tamo samdorok nai. Nwng himaya da ba? Hwnkhe tabuk nogo, nogo sok paikha. Hwnkhe nogo thangwi ma lai phinai. Kwtwi rok pairjak tamo wngwi tongkha. Kharjak de.